Estudante na'in-haat obrigadu para husi eskola, hafoin governu taka Eskola Sekundária Paralela Olokasa Ossu, Waiguia, munisípiu Viqueque. Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé ekipa GMN prepara ona. Nonu governu, liuhusi Ministériu Edukasaun, deside taka eskola paralelu iha territóriu nasionál. Desizaun ida-ne'e hamate labarik balu nia futuru. Telespetadores, iha reportajen ida-ne'e, GMN iha Eskola Sekundária klase paralelu Olokasa, iha suku Waiguia, postu administrativu Ossu, munisípiu Viqueque. Iha ne'ebé governu taka no obrigadu muda estudante sira ba Eskola Sentrál Ossu Vila. Nune'e halo estudante sira tenke la'o ho distánsia dook. No situasaun ne'e halo estudante balun obrigadu tenke para eskola. Governu iha tinan 2023, liuhusi Dekretu-Lei númeru 33/2023, estabelese Eskola Sekundária Paralela Olokasa Waiguia, atu fasilita estudante no komunidade sira iha suku neen mak hanesan Mota Sorin Waiguia, Ossu Rua, Nahareka, Builó, Waibobo no Wabubu nia oan sira ne'ebé durante iha tempu naruk nia laran labele kontinua sira-nia eskola nivel sekundária tanba distánsia dook no ekonomia la sufisiente. Harii eskola paralela hanesan naroman ba komunidade sira, tanba governu lori ona edukasaun besik ba populasaun 10.000 iha suku neen ne'e, inan-aman sira iha esperansa ba sira-nia oan nia futuru, no labarik sira hahú dezeña sira-nia mehi ba futuru, tanba iha esperansa atu kontinua eskola, mezmu inan-aman maioria moris nu'udar agrikultór. Maibé iha tinan 2025 nia rohan, naroman ne'e nakfilak ba nakukun, no esperansa nakfilak sai tristeza, bainhira governu liuhusi diploma ministeriál Ministériu Edukasaun númeru 23/2025, deside taka Eskola Paralela Olokasa no muda estudante sira ba Eskola Sekundária Sentrál Olokasa iha Ossu Vila. Desizaun ne'e sai preokupasaun ba povu suku neen, inklui sosiedade no reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál. Tanba ho desizaun ne'e tenke sakrifika estudante suku neen iha Mota Sorin, la'o distánsia hale'u kilómetru 8 to'o 20 resin, no daudaun ne'e estudante na'in-haat labele kontinua eskola tanba distánsia dook no ekonomia inan-aman nian la sufisiente. Situasaun ne'e mós halo labarik balun ta'uk atu mehi ba sira-nia futuru, tanba dalan atu dezeña sira-nia mehi iha futuru lakon leet ona. Romaldo iha mehi hakarak sai mekániku, hafoin remata ensinu báziku terseiru siklu nian, iha esperansa atu eskola iha Eskola Paralela Olokasa Waiguia, tanba besik ho nia hela fatin. Maibé mehi no esperansa hirak ne'e nakfilak ba inserteza. Tanba governu taka ona eskola ne'e no eskola seluk dook, família iha vila la iha, no inan-aman la iha osan atu selu fatin ba sira atu hela. Maibé mehi ne'ebé susar ona ba nia atu realiza, tanba situasaun no kondisaun moris la permite nia atu kontinua nia estudu iha nivel sekundáriu. Atu malene ruan ta eskola gagar kon eskola. Eru pa família ba dere toe ta eskola dan karaka mekanik sira sana. Eskola ta katuan ta. Situasaun hanesan mós akontese ba Nívia Zulmira Amaral, ho tinan 16, tama ona ba banku terseiru anu. Nívia para husi eskola, tanba presiza la'o ho distánsia kilómetru 8 mak foin to'o eskola. Ne'e kondisaun hanesan, la hanesan sira tanba sira-ne'e balun família iha, balun iha transporte ba eskola, maibé ha'u la'o ain ne'e to'o iha Ossu oras ida, oras rua, se lae oras tolu hanesan ne'e mak to'o iha ne'ebá. Depois to'o iha eskola mós terlambat, sira fó tan sansaun ba ami, no kastigu tan ami. Kastigu tan ami, baku ami, se lae ami, duni sai ami taka portaun. Ami terlambat ne'e la'ós, ami la'o tarde ne'e la'ós, la besik mak tarde maibé ami hela dook, hela tan Mota Sorin ne'e mak la'o to'o iha ne'ebá ne'e kompara ho be sira ida uma besik ne'e kompara ida-ne'e ne'e la hanesan. Ha'u lakohi eskola tanba la'o dook hanesan ne'e to'o iha ne'ebá terlambat, tarde, la'o tarde tan hanesan ne'e ita, ida-ne'e mak ha'u hanoin deside sira para eskola. Nívea iha mehi hakarak sai profesora, atu nune'e hanorin fali nia alin sira, maibé desizaun governu taka eskola obrigadu para husi eskola, halo Nívea lakon esperansa ba nia futuru rasik. Desizaun para eskola ba Zulmira sente todan, tanba hela de'it tinan ida atu remata ona, sente triste no laran moras. Bainhira haree nia kolega sira hatais farda ba eskola, Nívea mós hakarak atu eskola hanesan ho nia maluk sira seluk, maibé moris husi família ne'ebé kondisaun moris la hanesan ho nia maluk sira seluk. Ha'u-nia mehi hakarak sai profesór, maibé iha sekundária de'it ha'u la tamat sekundária, la remata sekundária, atu halo tan saida. Ha'u sente triste tanba haree kolega sira hatais farda ba eskola, maibé ha'u atu hanesan sira, maibé kondisaun ha'u la'o dook mak labele duni. Ha'u sente laran taridu tanba ema hotu, kolega balun idade hanesan ha'u, balun liu ha'u ba eskola, ha'u mós hakarak hanesan sira maibé kondisaun ho sira mak la hanesan. Ho tristeza, Zulmira hato'o ba ukun-na'in sira reativa fali sira-nia eskola, atu nune'e bele fasilita Zulmira ho nia maluk sira seluk atu bele kontinua fali sira-nia estudu to'o remata, atu nune'e bele iha esperansa ba nia futuru. I tinan rua eskola ne'e ha'u sente kontente tiha ona. Tanbasá iha tinan 2026 ne'e, tanbasá ami simu fali liafuan ida dehan taka eskola. Hakarak husu favór boot ida ba ami-nia governu atu loke fali ami-nia eskola para ha'u mós hala'o fali ha'u-nia estudu. Hafoin taka eskola, estudante barak mak buka meius hotu-hotu atu bele kontinua sira-nia estudu, balun kontinua hela iha sira-nia hela-fatin, no balun bá hela ho família sira ne'ebé besik eskola. Romualdo da Cruz Amaral, ho tinan 15, iha mehi hakarak sai membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Ronaldinho Freitas ho nia kolega lubun ida ne'ebé hela iha Waigia mak bá eskola. Loroloron sira tenke la'o kuaze oras 3 maka foin to'o iha eskola. Ho viajen ne'ebé naruk, Ronaldinho ho nia maluk sira labele aprende ho di'ak tanba kole. La iha konsentrasaun. Tanba dook, ami la'o dook. To'o ne'ebé mós ami kole be la iha konsentrasaun atu aprende matéria. Aleinde kole, iha tempu udan mós dala barak sira labele bá eskola, tanba hakur mós mota, nune'e nia hakarak reativa hikas eskola paralela. Ha'u hakarak husu ba Ministra Dulce de Jesus atu loke fali ami-nia eskola klase paralelu Waigia para ami atu eskola fila fali. Tanba distánsia dook, ba udan ami labele bá. Tanba ami-nia dalan mós aat, udan labele bá, hakur liu mota rua. Maske nune'e, iha mós estudante sira balun maka deside hela ho família ne'ebé besik eskola. Hanesan Celsi da Silva ho nia maluk sira balun ne'ebé hela ho família sira iha Ossu Vila, sai alternativu ba sira atu kontinua sira-nia estudu. Ho idade 15, la fasil ba Celsi atu sobrevive mesak ho ema seluk. Husi ne'e mak bá Ossu Vila ho distánsia dook, tanba ne'e mak atan ha'u hela ho família sira. Maibé wainhira hela ho família sira, ita tenke haree ba ita-nia dezenvolvimentu uma laran. Aleinde ne'e mós, bá eskola iha Ossu Vila presiza osan natoon atu sustenta moris loroloron nian. Maibé inan-aman sira-nia rendimentu husi de'it to'os no natar dala ruma la sufisiente. Wainhira osan la iha, ha'u-nia inan-aman bá debe osan, sira sente, wainhira atu selu ema nia osan sira. Wainhira haree ha'u-nia inan-aman tanis, kalan ha'u toba sente la seguru, no sente frustradu, wainhira haree ha'u-nia inan-aman tanis tanba inan-aman hanoin ami-nia estudu ba aban-bainrua nian. Celsi hakarak loke fali eskola paralela iha sira-nia rai, atu nune'e bele bá eskola besik no tempu balun mós bele ajuda inan-aman. Ami ida be sei eskola, mas sente triste hanesan ne'e ba maluk sira ne'ebé mak la eskola. Sira sente frustradu no la kontente tanba sira inan-aman nia dezenvolvimentu uma laran falta osan, tanba ne'e mak sira la eskola. Tanba ne'e mak husu ba governu sira loke fali ami-nia eskola Waigia, hodi nune'e ami husi suku lima bele eskola fali iha ne'ebá. Nu'udar inan-aman sempre preokupa ho oan sira-nia futuru, hakarak oan sira mós asesa ba eskola, atu nune'e bele hetan netik paun fuan ida iha futuru. Desizaun governu ne'e halo inan-aman sira triste, tanba oan sira tenke la'o ho distánsia kilómetru 8 to'o 20 resin hodi asesu ba edukasaun. Uluk eskola sira-ne'e, eskola paralelu sira-ne'e, ami inan-aman sente kontente tanba ami dadeer-saan ne'e ami tenke haree ba be ami-nia halai sai ba servisu ami-nia to'os-natar, ho haree ami-nia animál sira, maibé agora ne'e labele tanba ami tenke antar sira lai, depois antar sira ba to'o tiha be vila laran, maka foin ami fila. Ho distánsia ne'e inan-aman preokupa liu ba oan sira-nia seguransa, liuliu iha tempu udan, tanba iha esperiénsia moruk ne'ebé komunidade sira hasoru ona. Antes harii eskola paralela ne'e labarik na'in-rua, biin-alin, mota lori bainhira sira ba eskola. Sira la mesak maka ne'e dezafiu boot ida tanba agora ne'e kan se ba feto, mane ho ne'e ita haree maka be hanesan mota buat sira, mas feto ne'e ara, feto ne'e ho ne'e aat liután. Agora violénsia seksuál mós agora arbiru. Abuzu seksuál ba agora ami tenke lori antar. Mane mós hanesan, mane ida be hanesan be ki'ik sira-ne'e sei di'ak uitoan, mas boot sira-ne'e la, sira bele ba problema tuir dalan be halo ami inan-aman sira ulfatu maras. Uabubu nia oan na'in-rua feto, mota lori tan de'it ba eskola. Tanba eskola ne'e mak mota lori, to'o agora ida hetan, maibé ida ne'e agora ninia restu mortais de'it, ne'ebé la hatene mós. Ninia família de'it la hatene. Ne'ebé ida ne'e maka ami suku ne'e Matsori hamutuk ho be autoridade lokál sira, veteranu, loke eskola paralelu ne'e. Mas derrepente Ministériu Edukasaun lori foti dadus husi ne'ebé dehan katak eskola la tama kritéria, dehan edifísiu la iha. Prosesu ida-ne'e, se ministériu seidauk lakohi mai, entaun prontu, ami sei la'o nafatin, ami sei organiza malu fali, halo asaun pasífiku be impede tan be eskola SG Olokasa Sentru. Klase paralela Ossu Waigia estabelese iha tinan 2023 to'o tinan 2025. No rejista estudante hamutuk 140, maibé na'in-sia maka deziste, nune'e rejista de'it 131. Husi númeru ne'e, primeiru anu hamutuk 47, segundu anu 37, no terseiru anu 47. Profesór hamutuk na'in 10 mak durante ne'e hanorin iha eskola ne'e, na'in-tolu profesór permanente no na'in-hitu seluk profesór voluntáriu. Nune'e profesór sira konsidera klase paralela ne'e preenxe rekizitu ne'ebé Ministériu Edukasaun estabelese. Waigia taka ho razaun ne'ebé mak hakerek iha Jornál da Repúblika ne'ebá hatete katak taka tanba estudante 2025 la rejistadu. Mas na realidade lae. Estudante rejistadu iha 2025 hamutuk 47 estudantes. Agora, razaun ida eskola taka ne'e, ne'ebé mak ko'alia sai iha, fó sai iha Jornál da Repúblika ne'e, ne'e la iha fundamentu. Tanba nia iha ne'ebá hatete katak estudante rejistadu 2025 la iha, mas realidade iha. Tanba ne'e maka ami dúvida ho ida-ne'e. Antes atu taka eskola klase paralela, la iha sensibilizasaun husi Ministériu Edukasaun, nune'e halo komunidade, inan-aman no profesór sira lamenta ho desizaun ne'e, no iha mós alegasaun katak taka eskola ne'e tanba interese partikulár husi diretora Eskola Sekundária Jerál Olokasa nian. Atu ko'alia dehan estudante ne'e to'o ka lae, preenxe kritériu ka lae. Ekipa ida-ne'e naran gala, mas ninia naran ne'e mak gala. Ema mak ida ne'ebé tinan tolu nia laran ekipa ida-ne'e ema ida nunka mosu. Ami dúvida uitoan, tanba saida maka mosu fali iha ne'ebá dehan dadus ne'e la saida fali. Tanba ne'e maka ami hatete dehan razaun fundamenta ida be, problema ida be taka eskola ne'e rejeita, ami bele hatete dehan ami la konkorda ho númeru estudante ida 2025 la iha. Ami konkorda karik iha ne'ebá maka hakerek dehan tanba problema partikulár entre diretora ho responsavel eskola, ami konkorda. Para ami halo justifikasaun ne'e ba sira na'in-rua. Mas komu iha ne'ebá dehan inísiu do ano letivo 2025 ne'e estudante la iha, entaun ami tenke husu ba sira. Ami-nia dadus ne'e ba iha ne'ebé. Nune'e husu Provedoria Direitus Umanus no Justisa no parte relevante sira atu halo fiskalizasaun imediata atu verifika lia-loos husi desizaun ne'e. Problema partikulár ne'ebé maka akontese iha entre responsavel ho diretora, La'ós ha'u Ilídio mesak mak hatene. Diretór hotu-hotu, sira-nian ida be aas liu sira-ne'e hatene hotu, mas sira ta'uk i sira subar liman. Ha'u ko'alia sai ne'e, tanba ne'e mak ha'u hatete, husu ba KAK, husu ba PDAZ, husu ba instituisaun relevante ne'ebé maka haree ba situasaun sira-ne'e, para atu halo investigasaun didi'ak a partir husi responsavel to'o diretora, diretór edukasaun munisípiu, superintendente, tenke halo klarifikasaun. Iha inísiu harii eskola klase paralela iha Waigia, komunidade inan-aman no autoridade lokál sira hanoin katak estabelesimentu klase paralela ne'e atu lori edukasaun besik ba komunidade sira, atu evita labarik sira labele lakon oportunidade atu eskola. Maibé ho desizaun governu muda situasaun hanesan antes nian, nune'e halo labarik balun lakon sira-nia estudu, tanba situasaun distánsia no ekonomia ne'e la permite. Labarik mak futuru rai ida-ne'e nian, nune'e halo autoridade lokál sira mós preokupa ho situasaun ida-ne'e, tanba situasaun ne'e afeta ba labarik sira-nia futuru. Husi Edukasaun Munisípiu, em nome do Ministru Edukasaun, lehen lote. Depois, agora taka, ami nein hatene buat ida, de repente, taka tiha ona. Jadi la tama kritériu. Jadi la tama kritériu ne'e ho oinsá? Eskola mak, ema eskola mak la iha ona. Ou fatin mak la iha ka? Ami hatene ami-nia fatin iha para labarik sira hala'o ninia aprendizajen. I eskola tinan-tinan, tinan tolu ne'e aumenta. Mas dehan la tama kritériu ne'e mais ou menus iha parte ida ne'ebé mak la favoravel ba atu eskola ida-ne'e foin klase paralelu, mas oinsá para atu la'o ba oin ba sai filiál ruma ka, oinsá ka, ne'e lalika preokupa tan ho sentru Olokasa ne'e, mais ou menus oinsá, ida ne'e presiza hein. I ami Maksorin ne'e, eskola ida-ne'e foin klase paralelu ida, maibé ninia atendimentu ne'e ba eskola pré-sekundária lima. Atu atende ba pré-sekundária eskola lima. Agora ida Olokasa ne'ebá ne'e, nia atende de'it ba eskola pré-sekundária Mundu Perdidu ho Liaruka. Ida husi di sima ne'e, suku ne'e, ne'ebé ami eskola ida-ne'e taka ne'e ami suku ne'e, Maksorin ne'e, ami triste tanba sistema ne'e mais ou menus oinsá. Ida be eskola lima be atu partisipa iha ne'e mak la di'ak ka, ou eskola ida rua mak partisipa iha be sentru ida-ne'e mak di'ak liu. Foin lalais iha depois de problema ne'e akontese, ita anota katak labarik balu mós agora daudaun ne'e la tama eskola. Ne'e tanba sira tenke la'o distánsia ida ne'ebé loos. I depois karik wainhira kuandu sira iha vila mós ha'u hanoin, ho família sira ha'u hanoin, dala ruma ne'e balu toman, dala ruma ne'e balu la toman. Tanba ida di'ak ne'e parese ke loron ida rua, mas depois loron ida rua ha'u hanoin problema lubuk ida. Tanba ne'e maka ita rona labarik sira balu dehan lakohi eskola ne'e tanba ninia problema sira-ne'e karik ohin ita dehan. Signifika área edukasaun ne'e importante ba ema na'in-ulun sira ne'ebé karik aldeia uitoan, mas ba be povu aileba sira-ne'e oan ne'e ha'u hanoin labele hanesan matenek sira karik. Tanba ne'e maka hanesan lideransa komunitária preokupa tebetebes ba be ita-nia komunidade sira, liuliu labarik sira ne'ebé maka hakarak aprende. Labarik na'in-rua depois ba eskola sira fila, mota lori dala ida. Ida parese ke nia pardeiru mate isin ne'e, ne'ebé parese ke to'o agora nia família la hetan. Tanba ne'e maka hanesan lideransa komunitária ha'u hanoin dehan katak dada besik eskola ne'e ba be komunidade para besik. Asin ke kuandu sira ba iha be ensinu superiór ruma ha'u hanoin ne'e buat ketak ida. Mas ida be, se ensinu sekundáriu, pelumenus eskola besik iha ne'e inan-aman sira, karik iha buat ruma sira mós bele iha tempu be livre sira bele ajuda inan-aman. Ho situasaun hirak ne'e, ne'ebé labarik sira hasoru, sei hamosu tan problema sira seluk hanesan kaben-sedu no problema sosiál sira seluk ne'ebé daudaun ne'e Estadu luta hela atu kombate. Labarik sira lubuk ida mós, sira labele akaba sira-nia estudu ne'e tanba ho distánsia ida ne'ebé karik ohin ha'u ko'alia dehan la'o dook, ho distánsia dook. Dala ruma ne'e balu bele kaben-sedu, tanba de'it buat ida be Wainhira kuandu sira la'o, sira kole, entaun dala ruma ne'e sira-nia estudu ne'e sira haluha tiha. Sira bá be preokupa fali mak ida bá be oinsá mak sira bele haree lalais tiha buat ida uma kain. Ha'u hanoin ida-ne'e mós dezafiu ida. Tanba ne'e maka ita dehan ne'ebé, ho hanoin ida dehan katak ita bele buka kondisoens ba ita-nia labarik sira para oinsá bele eskola basic para be sira mós bele hala'o sira-nia estudu ne'e ho di'ak. Ho situasaun ne'e, reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál mós lamenta ho desizaun ministériu nian tanba la tetu ba dezafiu estudante sira-nian, no preokupa ho futuru labarik sira-nian, tanba labarik sira mak jerasaun kontinuadór rai doben Timor-Leste nian. Sira la haree katak eskola ida ne'ebá ne'e distánsia ne'e dook tebes. Ministériu Edukasaun la haree loloos katak eskola ne'e tanba sá maka loke iha ne'ebá. Durante ne'e, Ministériu Edukasaun i mós munisipál la halo avaliasaun ka la halo monitorizasaun ida ba eskola refere. Depois sira tuur de'it sira hanoin dehan katak, oh, matríkula ba estudante ne'e la iha. No sira taka de'it. Ida-ne'e maka la loos. Loloos ne'e Ministériu Edukasaun ou munisipál, edukasaun munisipál tenke bá haree eskola ne'ebé maka refere, atu haree. Tanba saida maka eskola ne'e loke ne'ebá? Eskola ne'e iha loos mota sorin. Ne'ebé mak distánsia ne'e dook no eskola ne'e akumula suku lima ninia oan sira mai eskola ne'ebá. Ita haree dehan katak dadus ne'ebé maka agora boot loos ba Ministériu Edukasaun ne'e drop out ne'e boot tebetebes. Maibé agora ida-ne'e aumenta tan. Fiskalizasaun ba polítika governu nian parte ida husi papél deputadu sira-nian, buka identifika problema ne'ebé komunidade hasoru. Reprezentante povu kompromete sei halo fiskalizasaun hodi buka solusaun ba problema ne'e. Tau períodu ida lai iha Viqueque lai, atu hetan dadus ida-ne'e, depois de dadus ida-ne'e mak sei ami bele rekomenda ministériu para ita bele oinsá buka dalan. Ya, buka dalan ajuda ita-nia estudante sira para sira bele kontinua sira-nia estudu. Edukasaun nu'udar direitu fundamentál sidadaun sira-nian no Estadu iha obrigasaun atu garante direitu ne'e. Provedoria Direitu Umanu mós preokupa ho situasaun no avalia desizaun polítikas sira ne'ebé governu foti, liuliu Ministériu Edukasaun tenke tetu mós efeitu. Respeita desizaun Ministériu Edukasaun ninian, dala ruma iha avaliasaun ruma, atu halo reforma ka atu muda buat ruma iha ne'ebá, ne'e prosesu ne'ebé dala ruma iha polítika balu ne'ebé ke Ministériu Edukasaun deside atu regulariza ka hadi'a sistema edukasaun be filiál sira ninian ne'e. Maibé buat ne'ebé ke provedór rekomenda maka desizaun sira-ne'e labele hapara ou hamate estudante sira ninia asesu ba edukasaun. Kuandu deside, tenke iha alternativa, katak, ok, sei iha levantamentu ruma ka estudu ruma atu avalia estatutu eskola ida-ne'e nian, maibé tanba durante ne'e estudante barak mak mai eskola na'in-neen, klase lubuk ida ona, entaun tenke iha alternativa, sira ba eskola seluk ka ou asesu ba eskola seluk, ida-ne'e sira tenke iha alternativa. Labele taka de'it agora be sidadaun nia oan sira barak be agora eskola iha ne'ebá ne'e sira tenke ba iha ne'ebé. Dala ruma ita hanoin dehan ba iha foho ne'ebá hanesan Comoro ba Becora iha Dili ne'e. Mas iha foho nia sirkunstánsia la hanesan. Balun tenke hakat mota, la'o dook, i depois sira sai, sira tenke ba hela iha ne'ebá, lokraik, ba fila. Kualkér desizaun ne'ebé ke sai hanesan desizaun polítika públika governu nian, objetivu ne'e atu garante direitus povu ninian ba moris di'ak. Agora, desizaun sira ne'ebé ba halo terus povu, halo povu la iha asesu ba edukasaun, halo povu la iha asesu ba saúde, entaun desizaun sira-ne'e kontra, ne'e viola direitus umanus. Sirkunstánsia sira-ne'e tenke sai baze ba ministériu atu konsidera molok sai desizaun ida ne'ebé ke finál. Ha'u hein, ha'u seidauk hetan informasaun ruma, maibé sei orienta ba parte fiskalizasaun atu buka hatene ida-ne'e. Importante maka desizaun atu la tuir eskola tanba dook ne'e mós sai kestaun. Tanba la'ós tanba sira mak lakohi ba eskola, maibé sira distánsia ne'e maka la, entaun ne'e hanesan be, ita-nia desizaun maka hamate ema nia vontade atu bá eskola. Diploma ministeriál Ministériu Edukasaun taka eskola paralelu atu garante jestaun ba distribuisaun rekursu sira hanesan profesór, materiais didátikas no ekipamentu sira, ho objetivu tau estudante iha fatin ida atu nune'e bele garante kualidade, tanba maioria iha eskola públika rekursu no fasilidade hirak sei falta tebes. Tanba polítika Ministériu Edukasaun, ita aposta ba kualidade de ensinu. Bainhira ita loke klase paralela ida i depois ninia ekipamentus, ninia fasilidade, i depois de distribuisaun de profesores, materiais la sufisiente, entaun afeta ba kualidade. Ita labele garante nia kualidade. Entaun nia tenke mai sentraliza hamutuk ho filiál ne'ebé besik ou nia sentrál ne'ebé besik para alokasaun de rekursus materiais, rekursu didátiku sira-ne'e bele sufisiente para ita bele asegura nia kualidade. Diploma ministeriál prevee klase paralela ne'ebé ho estudante 120 ba leten sei transforma ba eskola filiál tranzisaun. No diploma ne'e mós define transformasaun ne'e akontese depende ba avaliasaun kapasidade eskola i iha previzaun katak númeru estudante sei aumenta, posibilidade atu garante jestaun klase no oferese ensinu-aprendizajen ida ho kualidade no bainhira la iha eskola seluk ne'ebé besik. Maske iha klase paralela Waigia iha estudante 131, husi tinan 2023 to'o tinan 2025, iha estudante primeiru anu 47, segundu anu 37, no terseiru anu 47. No lamentasaun maioria mós kona-ba distánsia, maibé tuir avaliasaun husi Ministériu Edukasaun nian katak eskola referida la preenxe kritéria atu transforma ba eskola filiál tranzisaun. Kritériu ita taka, la'ós kritériu ida de'it halai de'it ba ko'alia kona-ba númeru estudante mak la preenxe rekizitu. Ne'e mós um dos outros critérios. Ida fali kona-ba razaun seluk. Por ezemplu, nia eskola sentrál ida besik loos iha ne'ebá, ou filiál ida besik loos iha ne'ebá. Entaun, ita tenke halo jestaun ne'e para nia tenke taka nia para nia mai hamutuk ho nia filiál besik iha ne'ebá, ou ninia eskola sentrál ida besik iha ne'ebá. Razaun ida fali, jeografikamente kona-ba distánsia. Ne'ebé la'ós tan de'it númeru ne'e de'it. Iha lei ne'e hatete katak iha kritérius kona-ba jeográfika nian, kona-ba distánsia nian, kona-ba ninia razaun seseluk. Eskola filiál tranzisaun ne'e tenke tutela ba eskola sentrál ida, no ministériu sei akompaña no monitoriza, iha inísiu bele hahú programa ida de'it, no profesór ida bele hanorin liu matéria ida, bainhira iha tinan rua nia laran la iha progresu ministériu sei taka. Enkuantu iha munisípiu seseluk ne'ebé ka uluk sira eziste, depois sira-nia progresu tuir avaliasaun no monitorizasaun Ministériu Edukasaun, sira preenxe rekizitus, sira-nia númeru estudante sira hatudu progresu di'ak, sira iha faze de filiál tranzitória. Katak sira kontinua hala'o sira atividade, sira husi paralelu uluk ne'ebé mak ninia númeru estudante ne'e hatudu progresu di'ak, sira tama lei fó dalan para sira transforma ba iha filiál maibé ho natureza tranzitória. Bainhira sira-nia prosesu aprendizajen, nia jestaun durante tinan ida, rua, tolu ba oin maka Ministériu Edukasaun halo nia monitorizasaun, halo nia avaliasaun maka la preenxe rekizitus, la iha mudansa, la iha progresu di'ak, nia ita bele dezativa fila fali. Relasiona ho levantamentu dadus, parte ministériu rekolla ona informasaun husi autoridade lokál sira iha postu administrativu Osu. Sin, sin, loos duni. Iha ne'ebá mós foin daudauk ne'e, sira preokupa distánsia, mas iha ne'ebá momentu ita la bá halo diálogu sira la'ós Ministériu Edukasaun mesak lai, iha ne'ebá autoridade lokál mós iha ne'ebá, seguransa mós iha ne'ebá, i veteranu sira mós envolve iha laran. Distánsia husi Waigia mai ne'e, ha'u hanoin ami hetan dadus husi be postu polísia eskuadra Osu nian, distánsia husi Waigia mai iha sentrál Olokasa ne'e 5 kilómetrus de'it. Ne'ebé ha'u hanoin de'it la'ós razaun distánsia ne'ebé mak saida, mas iha balu husi suku seluk ne'e mais de ida-ne'e, 20 e tal, 30 e tal. Maibé sira kumpre, i sira koopera para atu bele nia oan sira mai eskola sentrál. Kona-ba alegasaun de la halo relatóriu mai, ha'u hanoin informasaun loos. Sira relatóriu mai ne'e maka ita bele Ministériu Edukasaun periodikamente tenke transfere sira-nia direitu, sira-nia subsídiu de kondisaun eskolár ne'e. Mas iha informasaun husi parte komunidade ne'ebá mós hatete katak iha dezentendimentu balu entre ita-nia profesór sira, dirijente eskola refere ho ninia profesór balu. I sira altura ne'ebé ami halo enkontru ne'e sira halo duni, hato'o duni sira-nia rekomendasaun. I bazeia ba rekomendasaun husi inan-aman, husi komunidade, husi entidade sira ne'ebá ne'e, Ministériu Edukasaun iha ona desizaun agora ami koordenasaun ho parte diresaun relevante agora daudaun iha tempu badak sei fó sai rezultadu ba desizaun ne'e. Konstituisaun RDTL prevee, aleinde eskola ensinu báziku, Estadu mós garante nivel estudu seluk, inklui sekundária, tuir posibilidade no kapasidade Estadu nian. Ne'ebé ita atu lori ba iha nivel to'o suku ne'e, ne'e só ensinu báziku, pré-eskolár. Tanba lei konstituisaun garante ba nia obrigatóriu, universál i gratuitu. Ida mak ensinu sekundáriu ne'e, lei hein mós hatete, ne'e tuir posibilidade nasaun Estadu nian. Ne'ebé bainhira nasaun seidauk iha kbiit, seidauk iha posibilidade, nia halo jestaun oinsá para halo jestaun ida-ne'e bele akumula estudante sira mai iha sentru ka mai iha filiál. Ita seidauk, ita-nia rekursu seidauk sufisiente para ita atu lori to'o kedas nivel suku ka nivel aldeia. Lei iha konstituisaun hatete hanesan ne'e. Polítika jestaun no dezenvolvimentu setór edukasaun governu ne'e atu oferese edukasaun ho kualidade ba estudante sira, atu nune'e bele prodús rekursu ida ne'ebé kualifikadu, atu nune'e bele lidera rai ida-ne'e iha futuru. Rezultadu husi polítika dezenvolvimentu sira mak bem-estar povu nian, nune'e desizaun polítika dezenvolvimentu sira-ne'e tenke garante katak labarik no joven hotu-hotu iha oportunidade hanesan atu estuda, la haree ba sira-nia estatutu sosiál, lokalizasaun jeográfika, jéneru ka kapasidade ekonómika. Telespetadór sira, asesu ba edukasaun nu'udar direitu fundamentál labarik sira-nian, ne'ebé Konstituisaun garante no Estadu iha obrigasaun atu hakonu. Problema taka eskola paralelu iha suku Waigia hanesan problema sériu ba ita-nia governu atu tau atensaun ba asuntu ne'e. Tanba labarik sira maka futuru nasaun ne'e nian. No ita hotu hein katak governu iha polítika ida ne'ebé di'ak atu rezolve problema ne'e. Atu estudante hirak ne'e labele lakon esperansa ba sira-nia futuru. Ekipa kobertura, GMN.